Wakati tunarejesha kwa huyu pia hata kwako. Unajua unasoma ibada kwamba leo kuna nini? Unatembea hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, pokea hela zako. Mume wako aliyeondoshwa mahali tunarudisha kwenye position. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo